sa guys sa. Ay sa guys lo. Mami. Mami. Asa imong daddy? Ay daddy. Kaulo. Sipal ka kasi puyo. Hi guys. I love you guys. Ati. Kuya. Rain. Ray Ray. Ray Ray. Mak Mak. Mak Mak. Dixie. Dixie. Shine. A. Apple. Apple. Ball. Cat. Dog. Elephant. Elephant. Fish. Goat. Parrot. Parrot. One, two, three, four. Ini na rin. Four, three, three, three sa kay para ko boy anta ka. Three,